هشام باش تاسيستيها ولا راه تشوف. بعد après يقول لكم. اولا المشاركة الجزائرية كانت جد ايجابية، بحيث اني تمكنت من تحقيق رقم وطني جديد في ظل وجود ابطال عالميين واولمبيين. تمكنا من الرقم الجديد 118 على 125، اللي هو يعتبر رقم لا باس به، خاصة من نقص إمكانيات وأمورات اللي ممكن تقدر تساعدنا في المستقبل إن شاء الله. بطبيعة الحال حنا ما يخفاكش أنه خصنا شوية احتكاك مع رياضيين في هذا المستوى. الحاجة اللي تمكنا باش نديروها مع هاد الأبطال اللي جاو زارونا في الجزائر، وإن شاء الله ربي يوفقنا ونكونوا في المستوى المستقبلي إن شاء الله، ولما التأهل إلى الأولمبياد. Donc ça fait un an que je travaille avec l'équipe. Et notre athlète, c'est le meilleur athlète qui participe à Jeux Méditerranée. Moi personnellement, je suis vraiment content pour les athlètes parce qu'ils ont montré à son niveau performant. Et techniquement, ils sont tout prêts, il est bien. Donc tout ce que je souhaite pour eux, pour que les fédérations ils pouvaient l'organiser, beaucoup plus de participer à la compétition. Maintenant, c'est que des participations à la compétition, il peut améliorer son niveau et Inch'Allah, avec le temps, et je ne vois pas d'obstacles, Inch'Allah, avec le temps, il va monter à podium. Maintenant, Jeux Méditerranée, c'est une étape. Nous avons encore championnat d'Afrique, c'est plus important pour être qualifié à Jeux olympiques. Ils ont toutes les capacités. Il est bien, il est jeune, il est performant, techniquement il est prêt. Manque de compétition, tout ce qu'il manque. C'est tout ce que je demande chez l'État, chez tout le monde, pour faire un maximum pour qu'il participe à la compétition. C'est une seule solution.